wihebye ubabaye iragutabara iyo bikomeye wihebye ubabaye iragutabara iyo bikomeye wihebye ubabaye iragutabara shimwe Mana mutima Hallelujah. Iyo bikomeye wihebye ubabaye iragutabara mutima we. Hallelujah. Cyari ubona ko byatse hahandi ubona ko biheze iragutabara. Cyari urindiriye ijambo rya nyuma iragutabara. Ejo mw'ijoro akarimbo twakaririmbye cyane mu gihe kimwe uwo tuvukana umukobwa muri iki yaravuye kudandaza irengarenga iyo bikomeye wihebye ubabaye iragutabara nibukiye kimwe dudu yaravuye kudandaza ivyema ntibabigura bayijya pana bayijya kurarira iyo bikomeye iragutabara mutima we. Imbaraga za Haleluya. Haleluya. Merive akadandaza amagi niba yagura kayatahana kukayararira. Yesu we. Amen. Shima Imana mutima wanje we. Shima Imana mutima we. Shima Imana mutima. Hallelujah. Adusome ijambo mu izina rya Yesu. Some muri Yohana igice c'11 ku murongo wa 70 guhera ku gice cya 11 guhera ku murongo wa 38. Musomya dusome. Dusome mu izina rya Yesu. Ndazana jambo ravuga ngo Yesu azura Lazaro. Yesu yongera kugira kigomba kumba mu mutima. Ashika kumba kandi yasenga yugajwe ikibuye. Yesu aravuga ati nimukure hiryo buye. Marita mushiki wapfuye aramubwira ati mugenzi erega ubu aramaze kunuka ko amaze iminsi. Yesu aramubwira ati sinakubwiye ntiwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nuko bakura ikibuye buno Yesu ararangamiza ati data ndagushima ko wanyumvira iki. Jewe nari nsanzwe nzi kunyumviriza ubudasiba ariko bivugishijwe n'ishengero rihagaze nga kugira ngo bizere ko ari we wantumye. Amaze kuvuga ibyo asemerera n'ijwi rirenga ati Lazaro ngwino sohoka.
wari yapfuye arasohoka azingirirwa impuzu ku maguru no ku maboko n'igitambara gipfutse mu maso hiwe. Yesu arababwira ati nimumuhamburure mumureke agende. Amen. Haleluya, haleluya. Iyo bikomeye wihebye ubabaye iragutabara mutima we. Iyo bikomeye iragutabara mutima we. Oh, iyo bikomeye haleluya, haleluya. Marita yari yamaze kwiheba. Marita yari yavuze ati yapfuye. Musaza wanjye yapfuye mbere yamaze no kubura, ariko ntiyamenye icyo Imana imubiki. Haleluya. Yesu naho ateba ariko aratebuka, kandi n'ateba hari ibyo abarindiriye. Ku munsi wa gatanu kuri radiyo hari ijambo rivuga ngo ikintu iyo kitarahora ntabwo gishobora kubyara ikindi. Imbuto barayitera ikaja mu kuzimu, ikahora ikikadugana izindi mbuto nyinshi cyane. Haleluya. Lazaro yapfuye, ariko benshi bari bazi ko yapfuye byaheze, ariko bari kugira ngo izina ry'Imana ryiheshe icyubahiro, kugira ngo Imana igaragare nk'Imana. Haleluya. Hari byinshi byapfuye, hari byinshi ubona byapfuye ku buzima bwawe, hari byinshi ubona bitakigenda ku buzima bwawe. Haleluya. Yesu nadufashe cyane. Ariko reka ndakubwira ikintu kimwe.